mannek. Hello bác song bahai tong bai wansugo jotono kahno tong bai na hingga kuduk masal ungoi thangka ang norok bai malaya tahu ni bago hingga Desember mas hingga ni bago belai no busy ni bago norok bai malai maya hingga tini video ko jampano ungoi mano norok video ni buskango nugoi man kana ang obono tuyo ne kicha kok sanan musung mani arong ka kaisa programo ayang rosapnai rosabai tongo je stage show khainai bo rosabai no tongo Piaba aro burui khorok noi norok nugoi mankhana aro nijeni shoot koktui je saka sumjak tongmani abosi koktui baharoi aro musalaijak slap laijak tamung laijak norok nugoi mankhana dalai wana mo singcha abo confirm chini Tiprajwk dangkhana chini Tiprajwk rok dangkhana mo o khorok noi tamo wansung norok babsong angka o video no nugoi joli mani bo phaika lasi mani bo phaika jodi chini Tiprajwk ungoi tongkha hingke confirm Tiprajwk nongna hema tongjago tam wansung nor Tiprajwk dangna abo emon asu borok kuthum boi borokno guri goi naikha je ayang live performance khai tongnai bonosi nailailia borok kunuino nainani chengo aro borok joma ngoi thanga tini bo jagani borok ungkhana mo যদি তিনি Tiprajwk ungoi tongkha hingke saboni Bwsa ungkhana abo saboni cherai ungkhana abo boroni phaikana abo abhoi tini obosimi first time ya chini Tiprajwk rok bai haisi chini Tiprasa rok bai abosimi first time ya gobangma jaga amhai burung dong burung tini omhai musate nijini bai thangde ramani bo tongo jaga haisi kubangma jaga tini aro asu borok kuthum laijak tini tamni bago ungkhana ba ayango je singer rosap kurung rosaboi tongmani si nailia borok no man naikhenke karon tamba borok ni nainani musung mani tamo borok tamo nainani musung bisi hingke nini oboda okhor phaino borok ni musung mani abo nini pohok nini khislang nini bisima obo naina bago borok kuthum waro abo nainani bago borok kuthumu tamke borok maino hamjamgo bisi tini je burui rok mane je burui khorok ni aro mosai tongkha borok ni abo kono khial chi korekha bini sakhani body na nukjak tong bini khiselang da phati thangka bini shoot da kichik thangka sas sabjak liya abo je ri kutung amonosi khugoi haisi ungtongsu bahar jak hirima singsakai kobor khana nai mane hayangoi tongkha bote khial khaise bini tam nukjak khial kori khaise jak sapana nukjak tongthu bom mosawo bo dancer abo hai burui Bwsano buibai target khaijago abo hai burui Bwsano buibai jetemete khlaijago Romphrenai jago buthar jago buma buphakai muktui sokoloi chirikhogoi kabo khakla phati rioi chirikhogoi kabo abahai Bwsani bagoi tini o video bini buma bufa nukha hingke bini buma bufa tamo wansukno jodi chini Tiprajwk ungoi tongkhangkai chung Tiprasa rok bo o video no nukha hingke chini wansuk mungo tamo phai babsong tamo phai norok ni wansuk mungo haisi jodi nini Bwsa nini bahanok ani kukui omhaike jodi musai tongkha hingke chung nukhangke chini mind chini tamo phaino wansukmung all Tiprasani wansukmungo tamo phaino jodi omhai ungoi kaisa chukbai derari jagoi klang thangka hingke Tiprasa rok jotono kha khamlaina haisi chini Tiprajwk hai khaijaka hina tini borokni o tongmung to omhai khlaijaknani tongmung no omo omhai khlaijaknani tongmung Buini Dophani borok bo mela nayo Buini Dophani borok bo thangu puja gurinani phiaba omhai wngya haisi abahai wngya chini bukung barani bisingo ngo haisi ungoi mano Tiprasa yapano chini bukung bara
borok aro je kobor haike baharoi mosai tongmani borok ni je tamo nukjak ya borok je khial kore khe mosai tongmani borok chuak nungjaya dangkhana norok sadi borok kun ekta alcohol najak dangkhana aro siur najak haise siur najak haini bagana khako silia ta borok chini tam nukjak tong chung important ja chung bahar ka chingu hai lagao jasa ban nukjak tong ka tong olofan kholoban bo nukjak tong ka tong lagao hai si borong ni mo tini borong no simi samani ya ang aro je naine rok to interest manoi tongo nukjak tong bele ona kichu nukjak tong borong ni nukhana bele bahge mosa nge borok ba amosi musung bele je jaga nukjago maltum aro se borok jomangu ki ekta ngoi tongkha mo chi tabuk ang sagai sanai nini tamo dorkar ongkha nung sanani nini nok ni borok be nini da chai khai tong baksa mai comment khai nai nung jodi te prasa ngoi tongkha ke nini te prasa am hai ngoi tongkha ke nung bola sina dorkar haiji je am hai comment khai nai nung bola sina dorkar nini nok ni borok am hai ngoi tongkha ke nung kha saka mo korsa Tiprajwk hai ngoi tongkha ke nung wansuk de obon ni nok ni nini 14 lakh ti prasani bisingo khobjak bo khorokcha bo hai ngoi tongkha ke sini bo lasi mung tong bo jodi kono mungse incident ngoi thanga ke sini bo kha kham kamu 14 lakh ti prasani bisingo khobjak bo bin ba ko justice sanglai kamu chiri kholai oi কিন্তু দোষ সাবনি বিনি দোষ জোয়া ক্যাফে কম সাবই বরক বাই হাই খাইজা কাহিনে কক ফাইগলা কামু হলো Tiprajwk no হাই ওয়ানসা হাই খালাই কাহিন জি কক ফাই কামু বুঝিখা কিন্তু দোষ বিনি যে লাংতে উংতুম তুইখে বো মসাই তংমানি দোষ বিনি bo tuikhe musaya o tuikhe jua cafe o tuing tong yangke bono buike bo hai khlaigla kamu o jora hai kok salaigla kamu o jora hangke Tiprajwk no wansa hai khlaiga hai je kok phai kamu tini abo simia kubangma jagai stage sungo chini Tripurani kubangma rojab kurung singer kaham phai rojab thango phiaba o 14-15 bosoni charai ro boroni o rojab mani nainani o mokol bai o moi sok kore boroni nogo kha borok thango mela nainani rojabma nainani kintu borni oboya boroni khe charai chikon flex chokoi guri laijak chuak botol nawai mosalaijak nungoi boroni target nge buri no thangoi boroni musung tui khainani sexual amose boroni important relationship bo tongpho je relationship buri be ma thu yangge kaklai mani ja relationship chare chicken tabo saka kok biya hai sakoplom pregnant ja chare chicken khare thangja omhai rok nuguble chare chicken hopung aijak burui chela hopung aijak tini borok o mela bai lok kuroi boroni lok ngetamo sexual boroni musung mani ajagano dera laita chini bororok bisi kubangma charai khasia rok family tamno hinsaimia aron chimino hamjaglai thanglai khalai thanglai nai borok nukung bahai songjai talangnai ba gorib teb gorib sijago borok na samung tangoi mano na borok ni brain mature dungkha na borok ni hormone mature dungkha charai ajainai chicken charai kharmo singsa ungdongbayo abo chini Tiprasani bisingo amo hai rok no nukhai dukho nango haiche joli phayo haiche joli phayo mela thandi kuna kuni charai chicken kobak laijak slap laijak tola sakang laijak amo hai rok nugo haiche kobui ko komo jeta khali buri borotong naituk lainani o buri bo naituk nai chala borotong naituk lainani malage side o thangnani slap lainani amo hai tabuk o jora haiche digital for digital jug phiaba o digital jug phano nini limit to tongna na ha jeno kintu chin Tiprasarok limit to korikha
je kuno mela thango naina di nor khial khainai di mukhang si phlik phlak ong tongbayo mela guri u kuna kuni amahai dera purkai chungti prasarok news nuku news amahai jaga amahai mela khlai thani wo amahai Tiprajwk khoroksa sagori kurikhe mankha sala khorok ba buri khoroksa Romphrenai langjakha abahai nukpurkai chung bukhau khub dukho nanglayo bahai otinka bahai otiklaika কিন্তু ও তমুং এই তমুং নি বাগৈ ন চুংখাই দুঃখ নাঙ্গো হুদ্দা দুঃখ নাঙ্গো চুং হুদ্দা Buini Dopha tam ning ya Chini Dopha tam ning na nang hino waisa ang video sanam thane ultikhano saw tam hino sabaksa bayap song comment ana tam hinglai thang nai di Bangalore Chennai baiklai choli Chini Tripura khai chung Tripura sar ki cham hain khaino khali viral khalayo kok salayo are Buini Dopha ba Nini Dopha nung tulona tam khlai thai ba Nini Dopha bo jaga kulugjak nung saimana dorkar Buini Dopha thang soi kya nokha nang tuyo nungkhai ta usi Buini ya patola choli tongko Buini ya patola ne putla siko nge nung Buini Dopha bai tam dorkar Goa thang nai di pen chicken kana bra chungbai kana tuituko nung tugui nela nung Tiprajwk tugui nela tugui da mano no Nini Dopha onorokom Buini Dopha onorokom haisi Nini Dopha no nung sakang thik khai di tapore nung Buino surung di obose are chung izzatdar borok Tripura saru izzatdar borok haisi koroi ngoi mano chugyang ngoi mano chung piaba chini sakno kholoboi chini sakno chung bahage tongnani abo Tripura saru tongna rongo pia norkha boroni okhor phaige ba sakni khaja nugjak tui langti ungdung tui obos jaga mosane boron phaige ba norkhai boroni phaige abo tawuk saga ano hinai nung tamo dorkar sanani joli phayo haisi joli phai Buini Dopha langtikhe mosai tongbo chung joliya haisi langta langtikhe mosalai tongbo chung joliya Chini Dopha no chung tikhe mosai tongmani nukhangkai joli phayo haisi joli goi gore nai mendra dhaga jaite mon hina agi bura roksa sama hai stylish ri chumlai nai nogo khe kusta Kwrui tomung sitra chuak nungnani cigarette nungnani abokai number 1 joli phayo haise joli phayo kubangma jaga nugo charai rokom hai kubangma jaga 12-13 bosoni charai rok kubangma jaga okra jaga kono dam kore kha respect kore kha abahai Tripura sarok je Dopha okra rongno respect rona wngya o Dopha komoro haise are choli di kaham kai haise tamo babo ha tamo abo Norokni o video viral omo jodi buma bufa nukha buma bufa ni lazimung chana sarak mai ata boino baike sanaba lazimung tongle inke ang obono ani video ni through te koibung jara ani video nai tongnai rok Norokni bahanok juk Bwsa juk je sapano tongka inke control khaidi mela sela gurinani hinke tlango guri di bas amahai chung jeta kaham no jora chung Buini thani o masurung haisi ngite asu kok sana thangli abab song hambai Norokno an video paithak jora kurungoi tongmani bagoi kubangma kok samani jaga Chaya sugia tongkhangke Norok ano nakar ridi te are channel katalung khai subscribe ni bisingti Norok ano chubadi bell icon sindi share khai mangkhai video no share khlai di te comment khai Norok ni wanchumung Norok angwai share khlai mano hambai malai next video